7 di augustus, awe nos ta para ketu un rato na Dia di Tula. Dia di Tula ku ultimo añanan a bira mas konosí. Pakiko nos tin ku para p'e? Anto sigur e tur e seis islanan di islanan hulandes den Karibe i Hulanda mes tambe ta dunando hopi atenshon mirando ku nan a rehabilitá Tula na aña 2023, pero Kòrsou mes a rehabilitá Tula na 2010, dus na 2010. I awe nos por bisa ku nos por ta orguyoso di mira un kambio di un persona ku tabata wòrdu mirá komo un kriminal i awe ta un héroe mirando ku el a lanta pa lucha pa asina e por defendé eigenlijk e ya e abolishon di sklabitut pero tambe pa e derecho humano, pa e derecho di hendenan, pa e derecho di hende muhé, pa tur tipo di derechonan i esei ta lokual ku nos ta para keto awe. I dunando un tiki informashon tambe mas pa nos eduká nos mes tambe mas tokante di pasado di sklabitut i su influensia pa ku awe. Ken tur tabata orador awe nochi? Awe nos ta nos tin Joyce Pereira, Dòkter Andres Joyce Pereira, pero tambe nos tin Nigel Maduro i mi mes ku ta duna un tiki di e konteksto e pakiko eigenlik ta importante pa para ketu un rato i konsientisá nos mes tambe. Nos ta tin mas aktividat asina aki den transkurso di e siguiente dianan? Sigur, sigur. E luna di augustus aki ta e luna eigenlijk di celebracion di diferente cos. Y si nos wak bon, nos ta celebrando 200 aña di Oranjestad dia 24 di augustus. Pero si bo wak bon, diferente departamentonan di gobierno tambe ta den nan celebracion, manera Biblioteca Nacional 75 aña, Archivo Nacional. Y asina nos por mira cu tin hopi cos pa celebra. Pero nos mester para keto tambe na kiko nos ta selebrá i pakiko nos ta selebrá. Anto esei ta pakiko nos ta ei awe, pa papia un tiki di dekolonisashon, papia un tiki di e sistema ku nos ta den dje pa doshen aña kaba, i asina ei nos por, ya, dialogá i interkambiá ku nos komunidat tokante e tema aki.